おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。本日は9月26日火曜日です。涼しくなってきましたね。皆さんお元気でしょうか？毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。はい、また7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話していますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またラジオに関してのお便りもお待ちしております。取り扱ってほしいトピック、本や映画、アニメや漫画などあれば、お気軽に投稿してください。概要欄に書いております。はい、でいただいたお手紙はですね、このラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんよろしくお願いします。それから、ハッシュタグミットの部屋も使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていってください。私がハートをポチッと押しに行きます。はい。さて、本日ご紹介するのは、細谷勲さんの著書、具体と抽象です。いや、この本ね、めちゃくちゃ面白かったです。私たちは言語を操れ、数字を使ってものを考え、それらを使って科学する、非常に知性のある動物ですと。そしてこれらはすべて抽象化させたからこそ文明が発展してきましたっていうことなんですが、あれなんか初っ端から話が抽象的すぎてピンとこないですね。ねこういう話をされるとね、なんか話が抽象的すぎて分かりづらいんだよっていう声が聞こえてきそうです。はい。ね、なんだかね、抽象的ってあんまりいいイメージ持たれてないですよね。具体って何ですか？そうね、具体的の具体ですよね。何食べてるのって聞いた時に、スーパーで買った山崎の6枚切りの食パン食べてるよって答えたら、もうこれは具体的な回答ですよね。対してパン食べてるよって答えたら、これは抽象的な回答です。この違いは分かりますよね。ところで、この本のサブタイトルが世界が変わって見える知性の仕組みなんですけど、以前ね、この YouTube ラジオで IQ が20違うと会話が通じないっていう話をしたと思います。あの時はね、IQ による差でした。今回は具体で物を見ることと抽象で物を見るとでは、見えている世界が全然違うよっていうお話です。今日の30分であなたは具体と抽象が何なのか、そして抽象を知るともう戻れない世界が変わって見えるようになるでしょう。はい、さあ本日はまず具体と抽象とは何か、次に見えている視点の違いで会話が噛み合わなくなる理由、そして最後に具体と抽象の使い分け、この3点についてお話ししていきます。では行きましょう。はい。ではまず具体と抽象について言葉でね理解していきましょう。まず具体って何っていうと、直接目に見えるもので実体と直結してるっていうんですよね。一つ一つ個別に対応する。そして解釈の自由度が低い。応用が効かない実務化の世界っていうことですね。例えばね、一蘭のラーメンって言ったらみんな一蘭のラーメン思い浮かべますよね。目に見えるものです。実体と直結してますね。そして一蘭のラーメンは店舗の商品と限定していますよね。なので他の店のラーメンのことは指しません。だから解釈の自由度が低いってことですよね。応用も効きません。ただ実務ベースでラーメンを食べに行くよりもね、一蘭のラーメンを食べに行くっていうね、店が決まっているのですぐに行動に移せますよね。これが実務ベース、実務化の世界、具体ってことですね。次に抽象は何かというと、直接目には見えないっていうことですね。実体とは一見乖離して見えます。直接目には見えないのでね。で、分類してまとめて対応します。解釈の自由度が高いですね。例えば食べ物っていうのは米類、麺類、パン類とかに分けられるし、さらに細分化もできますよね。食べ物っていう言葉だといろんな解釈ができるってことです。で、応用が効く。学者の世界ってことですね。学者はね、たくさんの具体的な事象を一般化、つまり抽象化することで、それを法則とか理論化するっていうことで、誰にでも役に立つ汎用的なものにします。
数式とか〇〇の法則とかありますよね。そういうものは数ある事象からこういう行動を起こした場合、これに当てはまる具体的な現象は事象とかはね、すべて〇〇の法則に当てはまるみたいな感じで抽象化されます。言葉と数は抽象の最たるものなんですよね。そしてこれらのね、いわゆる概念っていうのを操れるのって人間だけなんですってね。オタク概念モチーフ大好きですよね。例えば推しキャラを SNS 上で表現するのに絵文字使いますよね。絵文字1個だけで推しキャラのことをさせるとかね、推しの衣装とかね、髪の色からキャラっぽさ、そういうものを分かる人には分かるようなアクセサリーやグッズ、こういうの商品化されたりもしますよね。あれはすべてキャラクターそのものではなくて、キャラクターの概念って言いますよね。そしてみんなそれを理解してるんですよ。つまり抽象化されたものです。数と言葉を成立させるにはまとめて同じと考えないといけません。例えば3という数は本3冊とかね、リンゴ3冊、犬3匹とか、本はどんな本でも本としてまとめられるのでね。でリンゴはどんな種類もリンゴとまとめることで3という数字が成立してるってことですよね。数を使えれば、例えばそこに犬が3匹いるでしょってまとめて言います。でも数が使えなかった場合を考えてみてほしいんですよね。そこにビーグル、ダックスフント、ゴールデンレトリバーがいるでしょってなります。3匹だったらまだいいんですよ。でも数という抽象が存在しない世界だとしたら、これね、もう10匹100匹いたらもう全部1匹ずつ具体の世界だと言っていかないと、相手は何の話をしてるか分かんなくなるんですよね。もうこれコミュニケーション諦めますよね。そう、言葉も抽象がなければ説明するのがとっても大変になります。さっきね、言葉と数を操れるのは人間だけだと言いましたが、例えばペットの犬と言葉で意思疎通が図れるとします。犬にね、ご飯食べるって聞いても、犬はご飯って何ですかって聞き返します。餌のことだよって言っても、餌って何ですかって言います。だからペットフードだよ、昨日も食べたでしょって返しても、結局何が食べれるのかよく分かんないなって犬は言うんですよね。玄関の横に置いてあるあれのことだよって言って初めて、あれですねと、何のことだかさっぱり分かりませんでしたよってようやく合点がいくんですよ。つまり具体的な実態が浮かばなければ理解できないっていうのが動物なんですよね。さて、抽象化の最大のメリットって何でしょうか。それはね、複数のものを共通の特徴を持ってグループ化して同じとみなすことで、その学びや法則を他でも適用することができるということです。法則あるいはパターンとして認識するってことですよね。具体レベルのものだと、それぞれがねバラバラだという認識をしてしまうのでまとめることができませんが、抽象化することでバラバラのものを大きく捉える、そういう同じだと考えることができます。例えば熱や運動、高さね、これらをエネルギーとまとめることでエネルギー保存の法則っていう理論を作って、それが発電という形で応用されたりとかね。パターンであれば会話している相手の表情を読み取って、例えば目をつり上げた時とか眉をしかめた時、口角が下がってるな、こういうような表情のパターンを読み取って、こういう時は相手は怒っていると判断することもできますよね。つまり抽象化するっていうことは1を聞いて10を知るということなんですよ。さて、ここまででまず具体と抽象の関係が頭に描かれてきたと思いますが、もっと分かりやすくするために三角形をね思い浮かべてほしいんですよ。ちょうどね今日のサムネに三角形つけときましたはい、具体とはね、底辺に散りばめられるたくさんの事象を言います。具体っていうのはそれぞれが実体レベルなので数が多いんですよ。なので三角形の底辺の部分に属します。そして三角形の頂点にあるのが抽象ですね。抽象っていうのは具体をまとめた概念として交渉するものなのでシンプルなんですよ。例えばね、魚が抽象だとすれば、魚が三角形の頂点にあって、そこから下にねアジとかサバとかマグロとかサンマとかのね魚の種類が来ます。そしてさらに具体化するなら、マグロであれば本マグロとかビンチョウマグロ、キハダマグロなどさらに細分化していきますよね。具体になるに従って三角形のね底辺の方へどんどん広がっていくイメージです。
つまり具体と抽象は階層状になっていて、関係性や構造という形でも言い換えることができるんですよね。そして上位の階層が持つ特性で、性質っていうのは下位の階層がそのまま引き継ぐようになってます。魚が上位であるなら、その下に続くマグロとか本マグロね、これらは全て魚の性質を引き継ぎますよね。そしてその関係性や構造は抽象になるほど上からね、物事を俯瞰して見ているっていうことですよね。例えば歴史、一つ一つね、起きた出来事を見ている分には、やれどこで戦が起こっただの、一揆が起きただのってなりますけど、歴史を俯瞰して大きな対局で見れば、歴史は繰り返しているんだなとかね、こういう目的があってこの地域とこの地域を攻めたんだなとか、ね、大きな狙いが分かってくるわけですよね。さて、具体と抽象の関係が分かりました。じゃあ人がね、どの視点から物を見ているのかで会話が噛み合わなくなってしまいますというところがあるんですよね。例えばネット上の言い争いとか、上司でね、職場で上司と部下の関係性がうまくいかないとか、そういうのはね、大抵ね、この具体と抽象においてお互いが見ている部分が違うことによって起きるんだよと言っています、ね。例えばピザを例にとってみましょう。ピザって具体ですか、それとも抽象ですか？これはね、食べ物を具体化したものって捉えることもできるんですが、ピザ自体が例えばマルゲリータとかバジルピザ、ね、これらの抽象化と捉えることもできますよね。つまり何を基準に話しているかによって具体と抽象の軸が変わってくるってことです。なので例えば A さんがピザは具体的だと思っていても B さんにとっては全然具体的じゃないって思う場があるし、逆もまたしかりなんですよね。抽象度が高い視点というのは物事の本質を見るということです。歴史の話でも言った対局やね、目的を見ているってことですよね。例えば上司から取引先 A に行ってくれと言われた翌日にやっぱり取引先 B に行ってほしいって言われたとしますね。部下はなんかもう意見がコロコロ変わる上司だなって思うかもしれません。これはね、具体で見た場合、つまり今起きている実態だけを見て判断してしまうと意見がコロコロ変わる上司という印象になりますが、もしね、取引先 B の満足度が下がっているからフォローしたいとか、そういう視点で意見を変えたと分かっていたら、それはね、状況の変化によって対策が変わるのは当然だと感じることができますよね。この場合上司は本質的な課題を捉えた上での指示で、抽象度の高い視点で指示を出したということになりますね。 X のね、リプランとかでも喧嘩している人たちいるじゃないですか。ああいうのもお互いが具体と抽象の三角形の中で見ている視点が違うから起きる現象なんですよね。部下に出した指示、なんか成果物を見てみればちゃんと伝わってなかったとか、上司に指示された通りにやったはずがそうじゃないと言われてしまったとか、このようにね、人によって見ている視点が違うと会話が噛み合わなくなるっていうんですよね。おおよそ仕事というものはね、どんなものも抽象から具体への変換作業なんですよ。例えばゲームを作る仕事であれば、まずゲームの体験を通して人々の心に豊かさを与えたいっていう目的があるとしますよね。ゲームを作る、そもそもの目的ですよね。そこから企画をしてゲームの方向性を作ります。そしてゲームを実際に組み立てていきますよね。世界観、ストーリーとかキャラクターなどの設計をして、それらが固まったら実際にモデリングの作業だったり、背景美術作ったり、実務作業になっていきます。でここで注意するべきは上流の仕事、つまりね、抽象レベルの高い仕事ってことですね。今のゲームの例で言うと目的や企画の段階です。ここと下流の仕事、具体の実務レベルへ移行するに従って仕事をスムーズに進めるために必要な観点が違ってくるっていうことです。普段仕事をしていると意識しないかもしれませんが、この上流と下流の仕事では必要な価値観やスキルが全く違ってくるんですよね。上流って何ですかっていうと、これ抽象度が高くて全体の把握が必要になります。で個人単位の勝負になって少人数でする必要があるっていうことですよね。創造性が重視されて多数決の効果はありません。一方下流の仕事に関してはこれは具体性が高く、部分への分割が可能で組織で勝負してかつ大多数で対応する必要があります。効率が重視されて多数決の効果があるっていうものですね。
上流の仕事っていうのはコンセプトを決めることなんですよ。経営者っていうのはそうですよね。創造性の高い仕事をすることで他者との差別化を図ったり、どういう経営方針にするかの舵を取りますね。でここで多数決の効果っていうのはありませんね。上流の仕事は個性が大事になってくるので、多くの意見を聞けば聞くほどそのアイデアっていうのは無難になっていくからです。対して下流の仕事は実務レベルになるので、専門分野に特化して深い知識や技術が必要になってきます。ゲーム制作であればプログラミングとかね、モデリングなどのスキルですよね。また多くの人が動くのでチームワークやマネジメントが必要になってきます。たくさんの人が分かりやすいように仕事も体系化されていきます。つまり仕事で言うと、上流は自由度が高い仕事、下流は自由度が低い仕事ということになりますよね。これらのどちらかが快適に感じるかで、皆さんが上流の仕事に適しているか、下流の仕事に適しているかが分かります。これね、上流下流って言ってるので、上流の方がいいのって誤解されそうなんですが、どちらがね、いい悪いっていうのはないんですよ。ただ抽象と具体っていうのは、抽象からね階層状になっているとさっきお話ししましたが、上から下へと階層状になるので、便宜上ね上流下流と表現されています。上流と下流では求められるスキルが全く違うので、適材適所であればいいんですけど、ここにねミスマッチが起きると実際の仕事で不幸なすれ違いが起きるっていうことなんですよね。例えば下流の仕事の仕方に慣れている人は、多数決や話し合いで物事を決めることが品質の高いものを作ると考えてますが、上流の仕事の仕方に慣れている人っていうのは、口を出す人が増えれば増えるほど角が取れて凡庸なものになる、そういうものができちゃうと考えるからです。その仕事にどんな価値観が求められているのかというのを、具体と抽象のどのレベルなのかを判断できないと、ミスマッチが起こってしまうよっていう話ですよね。さて、ここまでで具体とは量であることに対して、抽象は質重視であるということがお分かりいただけたと思います。じゃあ抽象の考え方ってどういうところで生きるんでしょうかね。抽象の世界っていうのは、量が少ないほどシンプルであるほど良いっていう世界です。例えばこの本についての感想を出してくださいって言われたら、500ページくらい書いて提出することに価値があるのが具体の世界ですね。一方シンプルで研ぎ澄まされた1枚の図に価値があるのが抽象の世界です。ここで勘違いしがちなのは、シンプルであることと短絡的であることね、それが違いますよってことです。短絡的っていうのは、具体の世界で一つのサンプルだけを見て、これはこういうものだと結論を簡単に出してしまうことを言います。抽象のシンプルさっていうのは、数ある複雑な事象をいかにシンプルにするかっていうもので、それには考え抜かれた本質っていうのが存在します。本質なんですよ。つまり哲学や理念、コンセプトといったものは本質ですよね。それを持ってるメリットって何でしょうか。物事の方向性を俯瞰で見ることができるということですね。歴史と一緒ですよ。500ページの具体的な事象を手当たり次第探るよりも、1ページの本質を見ることで、それで対極を把握できるんですよね。それで時間の無駄が省けるってことです。抽象っていう本質を理解することで、みんなが要するに自分たちはどうしたいのかっていう方向性を共有することができれば、実務レベルでお互いがやってることがたとえ違ったとしても、大きな流れで言えば同じ方向を向いてるというように、ゴールを見失うってことがないんですよね。はい。では皆さん、アナロジーってご存知でしょうか。類推のことですね。あるものと別のものの間にある共通点を見つけたり、新しいアイデアを発想するための思考法です。私がこのラジオでよく使う例え話とかもアナロジーの一種ですよね。知らないものや世界を理解するために、すでに知っている身近な世界の知識を応用することです。斬新なアイデアだなって思っても、ほとんどは既存のアイデアの組み合わせであることはそういうことはよく言われますが、アナロジーっていうのは、つまり別の世界からアイデアを借りてくるってことですよね。ここでパクリとアイデアの違いを考えてみましょう。以前一人のアーティストから盗んだらパクリだけど、100人から盗めば自分の作品になると言いました。これ一人から盗もうとしたら、それは具体レベルの世界で真似るってことになるのでパクリですよね。誰が見ても共通点わかりますから。で、これを企業や仕事でやると法律上問題になってきたりします。イラストのトレースとかで問題が起こったことありますよね。
比較すると具体的な特徴が似通ってるってことです。一方、アナロジーというのは抽象レベルでの真似です。具体レベルで真似をするのはパクリになりますが、抽象レベルの真似は斬新なアイデアになり得ます。例えば、ビールのね、ベルトコンベヤーから着想を得たのが回転寿司です。あるいは、生物からヒントを得てできた工業製品も多数あるんですよね。このように一見すると、今考えたいものから遠い世界にあるもの、いかに抽象レベルで結びつけられるか、これが創造的な発想力の根本になり得るんですよね。このアナロジーさえ意識すれば合法で盗み放題なんですよ。ぜひね、ものづくりをする方はここを覚えておいてほしいですね。ちょっとね、一瞬失礼しますね。はい。ではちょっとね、窓閉めました。はい。では、ここまででね、今までマイナスなイメージを持たれがちだった抽象が実はね、人間が持つ特別な能力で、かつ非常に大切なものっていうことだと分かりました。そして、具体と抽象の視点によってコミュニケーションが噛み合わなかったり、アイディアを生み出すときに視点が違うだけでパクリになってしまったりするっていうふうにお伝えしましたね。最後に、この具体と抽象の活かし方についてお話しします。はい。例えば、前にね、ゲーム制作の例え出しましたね。ゲーム体験を通して人々の心を豊かにしたいと、そういう目的ありました。これがね、理想の状況、ここに進みたいっていう目標です。つまり、抽象ですよね。そこから世界観やストーリーを作るといった企画をして、さらに具体的な実務レベルの仕事に落とし込んでいきます。ここが現実。今やらなければならないこと、つまり具体ですよね。日常生活で私たちは具体と抽象を使っています。夢を語るときは抽象的な言葉になりますよね。でも今何してるのって聞かれたら具体的に答えることができます。それは目の前のね、ことは今やるべきことが何か分かってるからです。具体的にやることが分かっていればすぐに実行できますよね。ご飯作ってって言われるよりもボロネーゼパスタ作ってって言われた方が何を用意したらいいのか分かるのですぐに買い物行きますよね。そうなんですよ。目標や計画があるとき、それを実行行動するには具体の視点が重要になります。でもそもそも自分が何をしたいのか、どこを目指しているのか、その目的を持ちモチベーションを保つには抽象というコンセプトが必要になってきます。つまりね、具体と抽象ってどっちが欠けてもいけないってことなんですよね。抽象だけだと理想ばかり語って行動に移さない人になりますし、具体だけだと目の前のことばかりに注力して目的に沿わない無駄な行動が増えて目的を失いがちになります。計画、これは抽象ですね。それと行動、これは具体。これにおいてそれぞれの長所短所を理解した上で両者を使いこなす必要っていうのがあるんですよ。計画って長期的ですよね。行動への翻訳が必要になります。で、実際の行動ですね。解釈の自由度が大きいのと、適用範囲が広い、結果の是非判断が困難、そして感情に訴えないっていうのが計画の特徴ですね。対して行動は短期的ですぐに行動が可能で、解釈の自由度が低く適用範囲が狭い、そして結果の是非判断が容易で感情に訴えるっていうのが行動になります。具体的なね、行動っていうのは解釈の自由度が低いと言いました。これはいつ何をどうやらなければならないのかが決まってるからですよね。逃げ場をなくしてると思います。この具体的な行動なんか覚えありますね。そう 5W1H ね、When, Where, Who, What, Why, How ね、これを考えることで具体的な行動に落とし込むことができますね。対して抽象的な計画っていうのは解釈の自由度が高くて逃げ場の余地を残してます。前処しますとか前向きに検討しますとか最大限の努力をいたしますなんていう言葉聞いたことありますよね。国会答弁の30室出てきたよって言ったら大体こいつらです。はい、これはね、抽象的な言葉を使うことであえて具体的な行動を示さない逃げ場の余地を残してるんですよね。解釈の余地を残しているとも言えます。野党にね、具体的にどうすんだなんてやいの言われているのはこれが抽象的な答弁だからですよね。こうしたね、抽象的な回答は具体性がないので、いつどうやって行動するのか、どのように達成するのかといった数値的な表現ないですよね。だから達成したかどうかの結果の判断が難しいんですよ。これが抽象がね、悪であるというイメージの典型的な事例だと言います。
国会答弁と揶揄されてるぐらいなので、もちろんね、こういう回答は実務レベルの仕事で使うと上司にそれで具体的にどうすんのって詰められますからね、きちんとねそこは具体で回答できるといいですよね。要するに具体と抽象はどちらが欠けてもいけないと言いましたが、日常的にこのね具体と抽象を反復横跳びする必要があるよってことですよね。これをやってるのが起業家なんですよね。会社を起こそうってなったら、まず具体的や抽象的な目的やねコンセプトを考えるところから始まって、じゃあ今すべきは何かっていう具体に落とし込む仕事をします。そして定期的に計画を見直しながら、またね具体の行動に移していくと、これを繰り返していくってことですよね。この本はね、抽象、つまり上流の見方をできるようにするための本なんですよ。哲学者のね言葉を読んでて、こいつ何言ってんだって思ったことありませんかね。数式を見て呪文だなって思ったことあるはずです。例えばね、数学者は簡略化された数式を見ると美しい数式だってね言ったりもしますけど、あの感覚を理解できないとき、我々はね上流の見方ができてないっていうこともできますよね。数式について言えば数学をある程度理解しないと分かりませんが、要はね自分には見えていない抽象概念の話をしてるんじゃないかとね、表面的なことではなく本質的な話をしてるんじゃないかと考えることで物事の見方が変わってきますよってことです。この本では具体と抽象はマジックミラーで隔てられているものだと言ってます。上から下、つまり抽象から具体っていうのは見ることができるけど、下から上ね、具体から抽象は見ることができないよということです。例えばね、ある分野であなたが成熟していたとしたら、そうでない未熟な人よりもあなたは見えている人ということができますよね。たくさんの知識を持っていることで全体を見渡すことができるようになるんですよね。美術なんかがいい例ですよね。ピカソだったり抽象絵画はね写実的な絵よりも分かりづらいし、その分賛否が分かれますね。大部分はね何を伝えたいのかが分かんない、理解できないっていうのが否定的な人の意見になると思うんですが、抽象度が上がれば上がるほど理解できる人っていうのは少数派になってきます。これが社会では変人扱いされたりとかね、歴史上迫害された例も少なくありません。人間はねどんな人でも動物から見ればめちゃくちゃ抽象的な生き物なんですよ。最初に犬と人のね会話が噛み合わないことを例に出しましたね。ご飯や餌って言葉を犬がポカーンとしてたやつです。そう、理解できない人はねポカーンってしちゃうんですよ。でも抽象が見えるようになってしまったらもう見えない頃には戻れないんですよね。これが抽象と具体はマジックミラーで隔てられているっていうゆえんですよね。だってご飯って言葉を知ってしまったらご飯食べるって無意識に使いますよね。いちいち具体的にマックのチーズバーガー食べるとか、それとも一蘭の豚骨ラーメン食べるとか、それともとか聞かないわけですよ。でも抽象度がぐんと上がって自分がね見えないマジックミラーに隔てられてしまうと、人はわからないものは批判的に扱うようになるんですよ。ビジネスで横文字使いまくる人、業界用語使う人いますよね。自分の理解レベルよりも上の抽象度で言葉を使われると途端に不快になります。でも使っている人からするとそれがもう普通すぎて使わないことが難しいんですよ。こういう時に相手に応じて抽象や具体を使い分けてコミュニケーションすることが必要になりますよね。例えば私が今日は演歌の宮で〇〇さんと〇〇さんとマルチで盛らがりしたよって言っても、原神を知らない人からしたらポカーンですよねなんてってなりますよね。そう、だから原神を知らない人には今日は友達と一緒にゲームをしてモンスター倒してたよみたいに抽象化するわけです。さっきは抽象化しすぎると国会答弁みたいで良くないという話をしましたが、具体化しすぎて分かりづらいということもあるんですよね。話がめちゃくちゃ長い人いるじゃないですか。あれは具体化しすぎているいい例ですよね。校長の話長かったですよね。要するに何が言いたいのって思うとき、あなたは抽象化を求めてるんですよね。抽象化って要は一言で言うととか要点をかいつまんで話せるってことなんですよね。抽象化ができるようになると、例えば500ページ分の本を1分、3分、30分で話してくださいと言われたら、それぞれの尺に合った要約ができるようになります。対して具体しかできないと、急に1分で話せって言われてもってなって、最初の数ページだけ読んで終わりになっちゃうんですよね。この差が何かというと、全体を把握しているかどうかの差です。さあ、抽象レベルを上げるには、それはやっぱり知識を広げることなんですよね。本を読む、芸術鑑賞する、これはすぐにできる行動ですね。経験したことない体験をするのも効果があります。センスは知識から始まるでは、普通の定規を作るというお話をしました。
ね、一つのラーメン屋だけではなくたくさんのラーメン屋の味を知ることで普通レベルをより正確にしていくということでしたね。これも一種の体験ね、増やす行為です。これらの行動をすることでそれぞれ具体的な事象を俯瞰して共通点はないかなと考えることができるようになります。それが抽象化のね、抽象度を上げるためのエクササイズになるんですよね。ね、見えないものを見ようとして望遠鏡を覗き込めちゃダメってことですよね。知識を吸収しましょう。そうすれば抽象レベルを上げて見える人になることができます。一度上に登ってしまうとそこから具体と抽象の反復運動はもっと容易になります。新しいアイデアも生み出しやすくなるでしょう、ね、ただし一度上に登ってしまったらもう下には戻れません。あなたはもう知ってしまうからです。抽象を使いこなすことで得られる本質っていうことですね。ということでいかがでしたでしょうか。この後7時からは英語でお送りいたします。日本語とね同じことを話しますので興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん本日も良い一日をお過ごしください。バイバイ。Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's September 26th, Tuesday morning here in Japan. How are you today, guys? You may live in different time zone, but let's enjoy this time together. Every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes learning story as a warm-up and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. So earlier from 6:30 to 7 a.m. on the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you are also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. So the main objective of this radio is to serve as a warm-up for the day. The goal is to make the start of your day wonderful and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. Well, and also I welcome newcomers and comments during the live streaming and of course the message from the listeners. If you have topics, books, movies, anime, manga or anything else you'd like to discuss, please feel free to share and the message box is linked in the description down below and I will share your messages in the future live streaming. Alright, now what I'm going to talk about is Isao Hayao's book, Specific and Abstract. So this book was incredibly interesting actually. It was kind of mind-blowing which reveals that something we haven't clarified in daily lives. So we humans manipulate language and use numbers to count things and apply science like making us highly intelligent beings. And civilization has developed precisely because we've abstracted these concepts. The conversation seems too abstract from the very beginning, doesn't it? Alright, I can almost hear people saying like, it's too abstract and I can't understand it. Yes, the term abstract often doesn't have a positive connotation, right? So what is specific? Means connected with one particular thing only by Oxford Dictionary.
Alright, so when you ask someone, what are you eating? And they answer like, I'm eating a 6-slice loaf of bread that I bought at the supermarket. That's a specific response, right? On the other hand, if they answer like, I'm eating bread, that's an abstract response. So can you see the difference, right? Now, the subtitle of this book is The Mechanism of Intelligence That Makes the World Looks Different. I previously talked about communication problems of highly intelligent people, like it will not be a conversation if IQ differs by more than 20 points on this YouTube radio. At that time, it was about difference due to IQ. But this time, it's about how seeing the world with specifics and seeing it with abstraction can make it look completely different. Alright, in the next 30 minutes, you will understand 3 key points like what specifics and abstractions are, and why conversation can go awry due to differences in perspective, and finally, how to use specifics and abstraction appropriately. Let's go ahead. Alright, first, let's try to understand the term specific and abstract. So, the specific means it relates directly to what you can see with your own eyes and is closely linked to reality. Each item has a one-to-one correspondence, has a low interpretive freedom, and limited applicability, and belongs to the world of practitioners. And for example, like when you say McDonald's, like everyone thinks of McDonald's, right? And it's something you can see with your own eyes. And McDonald's is specific to the product of what particular store, so it doesn't refer to hamburger from other shops. So that's why there's a low interpretive freedom. So it's not very versatile, right? So, but choosing to go eat at McDonald's right away because you've decided on the shop is a practical choice. So that's specificity. On the other hand, abstract, it's not directly visible, right? It may seem disconnected from reality. It involves classifying and categorizing for generalization. It has high interpretive freedom. For example, like food can be divided into rice, noodle, and bread, and you can further subdivide it. And high applicability and belongs to the world of scholars. So scholars take many specific phenomena and generalize, or in other words, like abstract them to create something universally useful for everyone. You've heard of formula of kind of law of something, right? So these are things that are abstracted from a wide range of phenomena through this process. Words and numbers are the epitome of abstraction. And only human can manipulate these so-called concepts. We love motif, based on concepts like anime characters, for example. On social media, you use emojis to represent your favorite character, right? Accessories and merchandise that convey the character's essence, such as their costume or hair color, are even produced and sold. All of this is related to the concept of the character, and everyone understands it. It's abstracted, right? So, to establish words and numbers, you must think of things as the same. So, for example, the number 3, like it includes like 3 books, 3 apples, 3 dogs, and so on. Everything is grouped as 3. So you can say there are 3 dogs there collectively. But think about what happened if you couldn't use numbers. You have like a beagle, dachshund, and a golden retriever there. So you'll end up having to say each one individually if you don't have the concept of numbers. So communication would become incredibly cumbersome, So words too. So would become very difficult to explain without abstraction.
Earlier, I said that only human can manipulate words and numbers, but let's consider a scenario where you can communicate with your pet dog using words. Like, you ask your dog, like, do you want to eat the food? And the dog responds, what's food? So you say, it's what you eat, a feed, And then the dog asks, what's the feed? Even if you say, so, it's pet food.So you had some yesterday too, right? And then the dog still says, I don't know what you're talking about. But when you say like, it's the things next to the entrance, then the dog finally gets and say it, oh, that thing. And I didn't understand what you're talking about before. In other words, without a concrete entity in mind, animals can't understand.Now, what's the greatest benefit of abstraction? So, it's the ability to group multiple things together by recognizing common characteristics and then apply the knowledge or laws to other situations. So, it's about recognizing patterns or laws. With specific level things, then you would perceive each one as separate, but abstraction allows you to see them as all the same by grouping them. For instance, by categorizing like heat, movement, and height under the concept of energy, right? Scientists created the theory of energy conservation, like which has practical application like power generations.With patterns, you can read your conversation partner's facial expressions, like noticing when they roll their eyes or frown at you. You can interpret that as a sign of anger or other emotions. In essence, abstraction allows you to hear one thing and understand 10. So far, you probably have a rough picture in your mind of the relationship between specificity and abstraction. So to make it even clearer,a picture triangle in your mind. Yeah, today I put the triangle on my thumbnail on YouTube. Alright, so specifics are all the events scattered along the base of the triangle. And the specifics are individual and exist at the level of concrete entities. So there are many of them. At the top of the triangle is abstraction. So abstraction is the concept that encompasses specifics. It's simple. So, for example, if fish is the abstraction, then fish sits at the top of the triangle, right? And the below is become various types of fish like mackerel, sardine, tuna, and sari. If you go further into detail, for example, within the category of tuna, then you have like a bluefin tuna, albacore, and yellowfin tuna.So as you get more specific, the image moves toward the bottom of the triangle. In other words, specificity and abstraction from the hierarchical structure and the properties of the upper level are inherited by the lower level. So if fish is at the top, all the types of fish beneath it inherit the properties of being fish, right?And this relationship or structure allows you to look at things from above when you are dealing with abstraction. For example, history. When you look at individual events one by one, it's about battle happening here and there, revolts happening here and there. But when you step back and view history from a broader perspective,You start to see that history repeats itself, and there are larger goals and purpose behind action in different regions. Now, while we understand the relationship between specific and abstraction, let's delve into why conversation often don't align due to how people view things from different perspectives.like online arguments, workplace conflict between superior and subordinates, and similar situations often arise because of differences in how individual perspectives, specific and abstractions. So let's take pizza as an example to illustrate. So is pizza specific or abstract? One can perceive pizza as a concrete, like specific item, a specific type of food. However,You can also view pizza as an abstraction, like representing various types of like a margherita or basil pizza. The key here is
that the axis of specificity and abstraction can shift depending on what criteria you're using to discuss something. So even if person A considers pizza to be specific, person B might not see as a specific at all. So it can work the other way around too. It all depends on the level of abstraction you're operating from. A perspective with a high abstraction aims to grasp the essence of things, as I mentioned in the context of history. It looks at the bigger picture and objectives. For instance, if a subordinate is told by their boss to go to a client A one day and then the next day they're asked to go to client B suddenly, they might think their boss is kind of fickle. But, from a specific standpoint, meaning they are looking only at the current tangible situation, it may seem that the boss' opinion keeps changing. However, if they understand that the boss changing their stance, because client B's satisfaction has decreased and they want to address that, then they can appreciate that adapting to changing circumstances is natural. So in this case, the boss made the instructions from a high-level perspective that considered the evolving situation. So think about arguments you see in the replies on tweet or post. People argue because they are looking at the things from different perspectives within the triangle of specificity and abstraction. So they often happen when people don't share a common understanding of what they're discussing. In most jobs, there are process of translating from abstraction to specifics. For example, consider the job of making video game. Like initially, there's a purpose of wanting to enrich people's life through the experience of the game. And then this is the overarching goal, so the abstraction, right? From there, plans are made and the direction of this game is determined. So then the actual game developing, begins. Design elements such as the game world, story, and the character are created, and when those are solidified, the practical work like modeling and background art comes into play. So what's important to note here is that the skills and perspectives required for upper level work, the abstraction, and the lower level work, the specifics, differ significantly. So what is the upper level work? Which is high abstraction, requires a grasp of a big picture, and often involves individual contributions, prioritize creativity, and doesn't rely on majority decisions. Lower level work, on the other hand, high specificity, allows for division into parts, and involves teamwork within organizations, emphasizes efficiency, and often depends on majority decision. So upper level work is about setting the concepts like an executives do. So it's creative work that aims to differentiate the company from others or define the company's management policies. Majority decisions don't apply here. Since upper level work values individuality, the more opinions you seek, the more genetic the idea becomes. So that's why they work as individual. On the other hand, lower level work is hands-on, requiring specialized knowledge and technical skills. In the context of the game development, it would involve skills like programming or modeling, Additionally, since many people are involved, teamwork and management are crucial, right? And work process tend to be systematized for efficiently. In other words, job can be categorized into high freedom, which is upper level, and low freedom, which is lower level work. So whether you find one of these more comfortable depends on your compatibility with the work style. While I've used this term upper and lower, it doesn't imply that one is better than the other.
The reason for using this term is that giving the hierarchical structure of the abstraction and specificity, upper level and lower level are convenient descriptions. So, mismatch can occur when you can't discern at which level, specificity or abstraction, a particular job requires certain values and skills. Now, up to this point, you've seen that specificity is about quantity, while abstraction is about quality. So, how does abstract thinking comes into play? The abstract world appreciates simplicity. The less quantity, the better. This is the essence of the abstract world. For instance, if you were asked to provide feedback on book, writing like a 500-page essay would be valuable in the world of specifics. However, in the abstract world, value is placed on simplicity and a refined single diagram. But it's important not to confuse simplicity with being simplistic. Being simplistic means arriving at a conclusion too quickly by looking at only one symbol in the world of specifics. In the abstract world, simplicity is about specifying complex phenomena and revealing their essence through thoughtful consideration. So this essence is what you want to grasp. So it allows you to have an overview of things. It's similar to looking at history, like instead of meticulously examining each of the 500 pages of specific events, you can understand the big picture by looking at one page, which means saving time. So, by understanding the abstract essence, even if people are doing different things at the practical level, they can share a common direction, ensuring they don't lose sight of the ultimate goal. Well, you might be familiar with the concept of analogy. It's a form of inference by comparison, It involves finding commonalities between two things or using a knowledge from a familiar domain to gain insight into an unfamiliar one. So, the analogy I use in this radio are a form of this thinking. It's applying knowledge from one familiar world to understand the unfamiliar. Now, let's consider the difference between copying and creating ideas. Previously, I mentioned that if you steal from one person, it's a plagiarism. But if you steal from 100 people, it becomes your artwork. When you try to steal something from one person, it falls into the world of specific because everyone can see the commonalities. This is considered a copying and can lead to legal issue in a corporate or professional setting, such as tracing someone else's illustration, which is a problem. On the other hand, analogy operates on the abstract level. While specific characteristics may look similar, the focus is on a high-level abstraction. In essence, analogies are about borrowing ideas from one domain and applying them creatively to another. For example, the idea of conveyor belt of the beer industry led to the creation of sushi boat. Have you noticed that? Industrial products inspired by biological principles have been created as well. In this way, even though it may seem like you're thinking of something completely unrelated, if you can connect them abstractly, you can come up with creative ideas. So thinking in analogies in the abstract realm allows you to freely generate ideas within the bound of legality. This is something I'd like to those involved in creative work or problem solving to keep in mind. Alright, so far, we've seen that abstraction, which is often misunderstood and associated with a negative connotation, is actually a special ability inherited in humans and is incredibly important. We've also discussed how communication can break down when looking from concrete and abstract perspectives and how differing viewpoints can lead to imitation rather than innovation when generating ideas, right? Now, let's talk about how to make the most of specific and abstract thinking.
For instance, I previously used the example of the game development, right? The goal was to enrich people's heart through the gaming experience. This is the ideal situation, the goal we want to reach, right? In other words, it's abstract, right? From there, we start planning things like the game world and storyline, breaking it down into more concrete, like practical tasks. This is the reality, what needs to be done now. It's specific. So, in our daily lives, we use both specific and abstract thinking. When we talk about our dreams, we use abstract words. But if someone asks like, what are you doing right now? Then we can provide a specific answer because we know what we need to do at the moment. Knowing specific steps allows us to take action immediately. For instance, if someone asks you to cook dinner, it's more helpful to hear make bolognese pasta. So because then you know what ingredients to buy and can head to the store right away. That's right. When you have goals or plans, having a specific perspective becomes essential for executing them. But first and foremost, you need to know what you want to achieve and where you're heading. So to maintain motivation and direction, you need the concept of abstraction. So in essence, both specific and abstract thinking are crucial, and neither should be neglected. Relying solely on abstraction leads to the endless talk about ideals without action, while focusing exclusively on the specificity can result in excessive, aimless tasks that deviate from your goals and cause you to lose sight of your purpose. In the realm of planning, which means abstraction, and taking action, which means specificity, it's crucial to understand their respective strengths and weakness and master both. So planning is long-term, requires translation into action, high degree of interpretation, broad applicability, difficult to judge success or failure, appeals less to emotions. On the other hand, action is short-term, immediate execution, low degree of interpretation, narrow applicability, easy to judge success or failure, appears more to emotions. So, I mentioned earlier that specific actions have a low degree of interpretation. This means that you already know like what, when, where, who, why, and how you need to do something. It levels no room for ambiguity, right? Remember the 5W1H concept. So, by considering these elements, you can narrow down your actions. On the other hand, abstract plans have a high degree of interpretation and often leaves room for maneuvering. Phrases like, well, I'll handle it well, or we will look into it positively, or we'll put in our best effort are kind of example of this. Perhaps you've heard about those phrases when high-up speech. By using abstract language, these individuals intentionally avoid specifying concrete actions, like leaving room for interpretation or evasion. Such responses can be vague, making it challenging to determine when, how, or whether the goal will be achieved. So this is a classic example of the downsides of abstraction. So abstract responses often seen in parliamentary debate are criticized for their lack of specificity. In practical world settings, if you use such vague responses, your superior may ask like, okay, but what's the specific plan? And it's essential to provide clear, concrete answer in those situations. So, in short, both specific and abstract thinking are necessary, and you need to practice switching between them regularly in your daily life. Now, entrepreneurs are a prime example of individuals who do this. When they decide to start a company, they begin by developing abstract goals and concepts, then gradually translate these into specific practical tasks. And they periodically review their plans and shift back to specific actions.
this cycle, continues. So this book is about developing the ability to see abstract things. In other words, adopting an upstream perspective. Have you ever read or heard philosophers say things like the major thing, what on earth are they thinking about? Have you ever looked at the mathematical equation and thought they were just spells or something like that? Most of the time, this reaction occurs because we haven't developed the ability to see things from an upstream perspectives. Regarding the mathematical equation, you might not understand them unless you have a certain level of mathematical knowledge. But essentially, it's about considering whether they are discussing abstract concepts that you cannot yet grasp, or if they are delving into essential matters rather than surface-level issues. So this book says that specific and abstract thinking are like a magic mirror. So you can see from the top down, from abstraction to specificity, but you can't see from the bottom up, from specificity to abstraction. For instance, if you are mature in a particular field, you can be considered a person who sees, compared to someone less experienced. With a wealth of knowledge, you can oversee the whole field. As the level of abstraction increases, the number of people who can understand is decreased. So this is why society has often considered people who can perceive these abstract things as eccentric and have even, persecuted them throughout history. To animals, humans are incredibly abstract creatures. Remember the example of human-dog communication, where the word of food left the dog bewildered? That's precisely how humans appear to animals. When you don't understand something, you look like bewildered. But once you see abstraction, you can never go back to not seeing it. This is why specific and abstract thinking are like a magic mirror. Because once you know the word food, then you unconsciously use it, right? So you don't ask like, are you going to eat McDonald's cheeseburgers or Ichiran tonkotsu ramen or something else for every meal? No, right? But as the abstraction level increases and you're separated by the magic mirror you can't see through, then you start to critically assess all the things you don't understand. So this is why it was said that specific and abstract are separated by a magic mirror. So when someone uses a lot of jargon on industry's specific term of business, it can be uncomfortable if they are speaking at a higher abstraction level than your understanding. But for the person using these terms, they might feel that it's a normal and challenge to avoid. In such situation, it's necessary to adjust your communication and use appropriate level of abstraction specificity depending on your audience. For instance, if I say like, today I went more hunting with friend A and B at Enkanomiya, it might leave someone who doesn't know Genshin Impact utterly baffled. So, for those unfamiliar with the game, I might say, today I played the game with my friends and defeated monsters. I mentioned earlier that excessive abstraction can be detrimental, as in the case of parentalist responses, However, excessive specificity can also be problematic, so as seen with the people who tend to speak at length. In those cases, what you're seeking is abstraction. Abstraction is essentially about summarizing, providing a concise in a nutshell explanation or highlighting key points. When you can abstract effectively, you can summarize 500-page book in 1 minute, 3 minutes, or 30 minutes, depending on context. On the other hand, if you can only think, specifically, and you're suddenly asked to speak for 1 minute, then you might panic and only read first few pages. So the difference lies in your ability to grasp the big picture. So,
How do you raise your abstraction level? The answer is to expand your knowledge. Reading books and appreciating art are activities you can start immediately. These actions expand your knowledge, Experiencing things you've never experienced before is also effective. In the previous radio, intuition comes from knowledge. I told a story of making a normal ruler, by tasting various ramen from different shops, you can refine your understanding of what's considered normal. This is another way of, gaining experiences you haven't had before. By taking this action, you can start looking at individual-specific events from a broader perspective and consider whether they are commonalities. This exercise helps you to increase your abstraction level. Becoming a person who sees it by raising your abstraction level allows you to switch between specific and abstract thinking more easily. It also makes it easier to generate new ideas. However, once you've climbed to that level, you can't descend because you've known too much. Embrace the essence of mastering abstraction. Alright, let's call it a day. If you enjoyed my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well then, everyone, have a wonderful day. Bye bye!